Кӑҫал Раҫҫейре сакӑр уйӑхра 1 миллион та 300 пине яхӑн пепке ҫут тӗнчене килнӗ. Кӑтарту иртнӗ ҫулхинчен палӑрмаллах ӳснӗ. Ҫавна май ҫӗршывра ача сачӗсен шутне те пысӑклатмалла. Тӗллеве пурнӑҫламашкӑн пурин те ҫине тӑрса ӗҫлемеллине паян Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев регионсемпе ирттернӗ видеоконференцире каларӗ. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Видеоконференцие уҫнӑ май Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев шкул ҫулне ҫитмен кашни ачана садикпе тивӗҫтересси, вӗсем сывӑ, патвар тата телейлӗ ӳсчӗр тесе тӑрӑшасси вырӑнти влаҫсен тӗп тӗллевӗ пулмаллине каларӗ. Федераци бюджетӗнчен ача сачӗсем тума уйӑрнӑ хушма укҫа 50 миллиард тенкӗ шанӑҫа тӳрре кӑларнине, унпа Раҫҫейри чылай субъект тӗллевлӗ усӑ курнине палӑртрӗ. Ку енӗпе Чӑваш Ен Раҫҫейри чи лайӑх вунӑ регион йышне кӗнӗ. Пирӗн 3 ҫултан аслӑрах ачасем 98 проценчӗ ача сачӗсене ҫӳрет. Ҫулталӑк вӗҫне вара пӗтӗмпех пурте пӗтӗмпех 100 процентранах вӗсем ача сачӗсене ҫӳреме пуҫлӗҫ. Кӑҫал эпир 11 ҫӗнӗ ача сачӗ хута яратпӑр. Хальлӗхе 3 ача сачӗ хута кайнӑ ӗнтӗ. Ҫулталӑк вӗҫнелле вара тата 8 ача сачӗ хута каймалла. Паллах ӗнтӗ, ҫӗнӗрен тунӑ ача сачӗсем вӗсем питӗ хитре, капмар, унта хальхи пурнӑҫа тивӗҫтерекен пӗтӗм-пӗтӗм кирлӗ условисем. 2016 ҫул валли вара эпир хамӑр республикӑра ҫулталӑк ҫурӑран та ытларах аслӑрах ачасене пӗтӗмпех ача сачӗсемпе тивӗҫтересшӗн. Раҫҫей хӑйӗн шайӗнче 2016 ҫул валли 3 ҫултан аслӑраххисене анчах тӗллев лартать пулсассӑн, эпир вара кӑштах маларах каясшӑн. Хальхи вӑхӑтра Раҫҫейре виҫҫӗрен пуҫласа 7 ҫулчченхи 5 миллион ҫурӑ ача садике ҫӳрет. Анчах та 500 пине яхӑн шӑпӑрлан черетре тӑрать. Ҫак тӗрӗсмарлӑх 2016 ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗ тӗлне пулмалла маррине асӑнчӗ Дмитрий Медведев. Йывӑрлӑха татса парас тӗллевпе кӑҫал чылай ача сачӗ хута янӑ. Вӗсенче 220 пин ача вырӑн тупнӑ. Дмитрий Анатольевич пилӗк регионта черет ыйтӑвӗ пачах пулманнине асӑнчӗ. Ытти субъектсен ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемеллине, Мускав, Владимир облаҫӗсенчи лару-тӑру уйрӑмах йывӑррине палӑртрӗ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.